Retina. Leila, Te pido perdón. Mules actuó de esa forma de nuevo y tuve que regañarte. ya veo. ¿Está todo bien con ella? Tuvimos una discusión. Actuó muy agresiva y grosera. No para de culparme por todo. Ve todo esto como una conspiración en su contra y no acepta la realidad. Me siento mal por ella y no sé cómo ayudarla. Ella también ha pasado por mucho. Si piensas que tu trabajo le afecta, podemos hablar. Ay, no. Está mal. ¿Segura? No, no está. Está bien. Lo haremos como desees. Para ti.
matar